Bercik świpnōł. Alojz, a cōżeś ty taki teskliwy, janchorny? Niy miarkujesz? Bercik świpnōł, blank niy żyje. No cōżeś ty, a jak to sie stanōło? Ano, Bercik wrōciōł ônegda do dōm, szluknōł jednego abo dwa, legnōł sie do prykola, zakurziōł cygareta, ôblycze sie chyciło. I co, spolōł sie? Niy, zdōnżył ôzewrzić ôkno i wyfuknōł bez nie. Ja, a miarkujã, połōmoł sie cołki, ja, blank na śmierć. Niy, skorzij zaglyngoł po fojewera. Fojermanio rozposzczyli take guminiane koło i tam fuknōł. Pukło, ôspraskło sie te koło, ja? Niy, jakoś sie tak ôd niego ôdbiōł i nazod czympnōł do tyj chałpy. No i to reszki to już na zicher chyba zgoroł, niy? Spolōł sie. Niy, ôdbiōł sie ôd futrzyny i ślecioł. Jezderkusie, gynał na sztreka. Niy, blank tyż niy, stoła ci tam ta ôbsztalowano fojewera ze plałōm, trefioł na ta plandyka, ôdbiōł sie i ôdaj wskoknōł do swojigo ôkna. Zatrzas sie na amyn, prowda? Niy, ślecioł nazod, ôdbiōł sie juzaj ôd tego guminianego kōłka i wlecioł rajn do pōmiyszkaniŏ. Ôsto pierōn, no toż ty tak na isto keki, jak sie tyż tyn Bercik zatrzas? A no wiysz, zastrzelili go policajty, wtore tyż sie tam przikludzili, bo ich festelnie napocznōł wkurwiać.